Gleðilegan hvíldardag, kæru vinir, og verið velkomin í loftsalinn. Ég svo glöð að sjá okkur öll. Við ætlum að byrja þennan hvíldardag með því að syngja saman á íslensku og spænsku. Sálminn Vorn heim á Herran Guð. Því það alveg sama hvað að gerast, að það Guð sem við stjórnvölinn og þessi heimur mun enda á himnum hjá honum. Það við bara kjósum það. Vorn heim á Herran Guð. Við ætlum að syngja meira, við ætlum að syngja sálminn nr. 65, hann kemur hérna á, og það Helgur, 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 Santó, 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 er það ekki? Auðvelt fyrir mig. Því að auðvitað Guð heilagur og þegar við horfum á mikilvæg hans að þá hverfur allt annað og við bara horfum til hans í lífinu og þá hjálpar það okkur svo ótrúlega mikið. Ég var einmitt með vinum í Jóníni og Fernando og við vorum að tala í vikunum það hvað það dýrmætt hafa Guð með sér í því sem maður að gera og hvernig hlutirnir verða auðveldari. Sko ekki þannig að það verði engin vandamál, heldur þannig að hann hjálpar okkur að yfirstíga þessi vandamál. Og það svo dásalegt.
ást og vald hjá þér. Þá ætla ég að biðja ykkur að standa upp af því ég ætla að lesa úr Biblíunni. Ritningaversið sem hann Jóel hefur valið í dag. Það er að finna í Jóhannes í 7. kafla, vers 33 og 34. Þá sagði Jesú, en verð ég hjá yður skamma stund og þá fer ég aftur til þess sem sendi mig. Þér munu leita mín og finna mig. Þér getið ekki komist þangað sem ég er. Við skulum lúta höfði í bæn. Elsku Faðir á himnum, við komum fram fyrir þig og lofum þig fyrir þennan dag sem þú hefur sett fyrir okkur, hvíldardaginn. Við lofum þig fyrir að fá að koma hér saman sem fjölskylda og við lofum þig fyrir allt það sem þú hefur gert fyrir okkur í þessari viku, í þessu mánuði, þessu ári og öll okkar ár. Við komum líka fram fyrir þig til að biðjast fyrirgefningar á því sem við höfum gert sem er ekki gott í þínum augum, ef við höfum sært einhvern eða gert eitthvað hlut annars, hjálpað okkur að laga það, Faðir, og viltu fyrirgefa okkur það. Góði Jesú, ég biði líka þess að þú sért með öllum hér, þú þekkir eitt og sérhvert okkar með nafni og þú telur hárin á höfuði okkar. Þess vegna er þér ekkert óviðkomandi í okkar lífi og þess vegna vitum við að þú munt vera með okkur. Það eru svo mörg mismunandi vandamál og hindranir sem eru við stöndum fyrir frammi fyrir fólkið hér bara inni. En þú þekkir þetta og þú vilt hjálpa okkur. Þannig að góði Jesú, hjálpa okkur að treysta og leggja vandamálin sem við höfum í þínar hendur og treysta því að þú finnir rétta og besta niðurstöðu fyrir okkur. Góði Faðir, viltu líka hjálpa okkur að vinna saman, hjálpast að, vinna að þínum markmiðum hér á jörð. Góði Guð, ég bið þig fyrir þinn heilagi andi megi vera hér hjá okkur í dag, að við megum skilja orð þitt og þú sést sérstaklega með ræðumanninum og kennurum og þú fyllir hug okkar þínum orðum og við förum héðan að við mættum vera full af þínum kærleika og þínum eldmóð. Ég legg alla hér í þínar hendur og framtíð okkar allra í Jesú nafni. Amen. Jæja, þá ætlum við að syngja meira. Og við ætlum að halda það svolítið þema hjá okkur, við ætlum að halda áfram að horfa á þennan dásamlega Guð sem við eigum. Og nú ætlum við að hafa á ensku líka fyrir þá sem eru enskumælandi. Það kemur íslensku og ensku þessi sálmur.
þá ætlum við að taka upp gjafirnar. Gjafirnar í dag renna til hins Íslenska Biblíufélags og það í raun það félag sem gefur út biblíurnar okkar. Þannig að við ætlum að taka upp gjafir fyrir hið Íslenska Biblíufélag. Við skulum biðja. Góði Jesú, ég biðja að margfalda þessar gjafir, að þau verði hinu Íslenska Biblíufélagi til góðs og við leggjum líka alla sem gáfu við þínar hendur og líka bara alla hér inni. Við vitum að þú gefur okkur svo mikið nauð, bæði andlegan og efnislegan og við þökkum þig fyrir það í Jesú nafni. Amen. Heyrðu, krakkar. Já, krakkar, ég ætla að biðja ykkur að koma fremst. Allir krakkar að koma hingað fremst. Ég þarf á ykkur að hjálpa að halda. Hver með barnasöng? Er það ekki þú? Já. Ég ætla að syngja fyrir það salm. Já.
Jæja, krakkar. Leyfið mér að spyrja ykkur spurningu. I'm going to ask you a question. Vitið þið hvað þetta hérna er? Do you know what this is? Alveg rétt, þetta er kind. This is a sheep. Viljið þið sjá? Would you like to have a look at it? Við finnum eina sögu í Biblíunni þar sem að Jesús notar einmitt kind sem dæmissögu. We find a story in the Bible where Jesus uses a sheep as an example. Hann talar sem sagt fjárhirða sem átti 10 sauði. He is talking about shepherds who have 10 sheep. Svo gerðist það að einn sauðurinn týndist. And then it happened that one of the sheep got lost. Og vitið þið hvað fjárhirðin gerði? Do you know what the shepherd did? Viljið þið giska? Would you like to guess? Alveg rétt, hann fór að leita. That's totally right. He went to look for it. Og hann leitaði og leitaði og leitaði. And he looked and he looked and he searched and he searched. Og hann gafst ekki upp þangað til að hann fann týnda sauðinn sinn. And he didn't give up before he had found the lost sheep. Og hvað haldið hann hefði gert þegar hann fann sauðinn? And what do you think he did when he found the sheep? Einmitt, hann var alveg svakalega glaður. Yes, he celebrated. He was so happy. Hann bauð öllum vinunum sínum til þess að koma og fagna saman með sér. And he invited all his friends to come and celebrate together with him. Og vitið þið hvað? And do you know what? Jesús segir svo að við öll erum svolítið eins og týndi sauðurinn. Jesus, he tells us that we are a little bit like the lost sheep. Við týnumst stundum frá Guði. We do get lost away from God. En vitið þið hvað Guð gerir? But do you know what God does? Hvað haldið hann geri þegar það gerist? Alveg rétt, hann leitar og leitar og leitar þangað til að hann finnur okkur og tekur okkur tilbaka. Og ef að við gerum það, ef að við leyfum honum það, þá verður hann svo glaður. Do you know what he does? He looks for us. And he searches until he finds us. And when he finds us, he will take us back and celebrate. Þetta var sagan. Takk fyrir krakkar. This was the story. Thank you very much, kid. Takk, krakkar, þetta var frábært. Jæja, komið þið sæl og gleðilegan hvíldadag allsömmul. Hello, everybody, and happy Sabbath, everybody. Leyfið mér að spyrja ykkur svo litið. Allow me to ask you a question. Þegar ég var lítill, þá var fátt annað sem að mér fannst meira, hvað ættum við að segja, þreytandi. When I was a child, there was a few things that was as annoying. Þegar ég var kannski staddur í skólanum og deildi einhverju eða sagði eitthvað sem ég vissi vera satt og rétt en varð samt fyrir gagnrýni vegna því. Was when I was in school and I was telling a story or telling something that I know was true and know was right, but someone else was criticizing it. Hafið þið einhvern tíma lent í því? Have you ever experienced a situation like that? Þegar þið vitið að eitthvað satt en verðið samt fyrir gagnrýni. When you know something is true, but still being criticized for it. Ég sá eini sem hefur upplifað það? Já. Am I the only one who have experienced it? Vitið hvað? Við erum ekki ein þegar kemur að slíku. You know, we are not alone when it comes to things like that. Hann Jesús upplifði það sama. Hann varð fyrir svakalegu gagnrýni. Jesus experienced the same. He was criticized a lot. Og við í gegnum Jesús fáum þá fullkomið tækifæri til þess að vita hvernig við ættum að bregðast við þegar við verðum fyrir slíku gagnrýni.
And we, through Jesus' example, can see how we should react to situations like that. Hann fullkomið fordæmi. He is a perfect example for us. Lítum á dæmi af slíku í Jóhannesarguðspjalli 7. kapla. Let's look in John chapter 7 on an example like that. Hér hafði sem sagt Jesús verið að kenna í musterinu Here Jesus had been teaching in the temple, og nokkrir menn sendir af fariseunum vildu reyna að grafa undan sem sagt rétt hans til þess að kenna. and some of the Pharisees had been undermining his teaching and his right or his claim to have right to teach. Þeir vildu reyna að beina athyglinni frá Jesús sem var orðinn svo vinsæll aftur að sjálfum sér. They wanted to redirect the attention that Jesus got towards themselves. Þeir voru jú lærðir menn. They were the one who was educated. Þetta sjáum við í versi 15 í sem sagt Jóhannesi 7. So if you go to John chapter 7 and verse 15, we can find, Gyðingarnir urðu forviða og sögðu, hvernig hefur þessi maður orðið lærður og hefur þó ekki fræðslu notið? and the Jews marveled, saying, how knoweth this man letters, having never learned? Svo þessir menn, þessi gyðingar voru einmitt, við komumst að því setna að þeir voru sendir af fariseum. We get to know later on that this man was sent by the Pharisees. Takið svo eftir í hvernig Jesús svarar þeim. And notice how Jesus answered them Í versi 16 og 17. in verse 16 and 17. Jesús svaraði þeim, kenning mín ekki mín, heldur hans sendi mig. Sá sem vill gjöra vilja hans mun komast að raunum hvort kenningin frá Guði eða ég tala að sjálfum mér. Sá sem talar að sjálfum sér leitar eigin heiðurs, en sá sem leitar heiðurs þess sendi hann sannorður og í honum ekkert ranglæti. Jesus answered them and said, my doctrine is not mine, but his that sent me. If any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God or whether I speak of myself. He that speaketh of himself seeketh his own glory, but he that seeketh his glory that sent him, the same is true, and no unrighteousness is in him. Þessir menn sendir af fariseunum vildu beina athyglinni frá Jesús til sjálfsíns aftur. En takið eftir í hvað Jesús segir hér. This man, they wanted to take the spotlight away from Jesus and turn it back to themselves. But notice what happened. Jesús beinir athyglinni frá sér sjálfum og aftur til Guðs eða orð Guðs. He turns the spotlight away from himself, actually, and the focus is given to God. Og hann segir líka að kenningin ætti ekki að dæmast út frá þeim sem að deilir henni. And he says also that the doctrine should not be judged about who it comes from, Heldur ætti hún að dæmast út frá því sem að Biblían segir. but it should be judged on what the Bible says. Svo það ætti ekki að skipta máli hvort þú sért lærður eða lærð. It shouldn't make any difference if you are educated or not. Eða hvort þú þarft ekki að vita allt það sem stendur í Biblíunni. You don't need to know everything that the Bible says. Þú þarft ekki að vera einhver frá guðfræðideildinni til þess að geta deilt sannleikum frá Biblíunni með öðrum. You don't need to be educated from the theological seminary to be able to share the word of God with someone. Sannleikurinn á að dæma, þess að kenningin sem þú deilir á að dæmast út frá því sem að Biblían segir. The teachings that you are teaching should be judged from the Bible. Jesús bendir líka hér á
að viðkomandi verður að vera opinn fyrir þeim boðskap sem að hann deilir. And Jesus points out that the one who is receiving the message need to be open towards what the message is saying. Og ef að þú ert opinn fyrir þeim kenningum sem að Jesús deilir, þá munt þú komast að því að hún í samræmi við Biblíuna. And if you're open to the doctrines that Jesus is teaching, you will find out that they are according to the Bible. En farisearnir hefðu engan áhuga á því að vita hvað Jesús var að kenna. But the Pharisees had no interest at all to know what Jesus was teaching. Þeir voru að reyna að finna eitthvað sem þeir gátu notað gegn honum. Because they were just focusing on finding something that they could use against him. Þess vegna skildu þeir heldur ekkert hvað það var sem að Jesús var að kenna. Therefore, they didn't understand what Jesus was trying to teach. Og þess vegna deilir Jesús með almúganum í næsta versi muninum á réttum eða sönnum kennurum og fölskum kennurum. And therefore, in the next verse, Jesus is teaching the public what is the difference between the true teachers and the false teachers. Við sáum í versi 18. Við sáum þetta í versi 18. We could see this in verse 18. Lesum það aftur. Let's read it again. Það stendur hér. Sá sem talar af sjálfum sér leitar eigins heiðurs, en sá sem leitar heiðurs þess sendi hann, sannorður og í honum ekkert ranglæti. He that speaketh of himself seeketh his own glory, but he that seeketh his glory that sent him, the same is true, and no unrighteousness is in him. Jesús hafði engan áhuga á því að upphefja sjálfan sig. Jesus had no interest at all to elevate himself. Hann hafði engungu áhuga á því að upphefja Guð. He only wanted to elevate God. Og hann byggði alla sína kenningar á því sem að stóð í Biblíunni. And he built all his doctrines on what the Bible says. Og að því hann talaði orð frá Guði, And because he spoke words from God, það gaf honum réttindi til þess að kenna. it gave him the right to teach. En Jesús vissi alveg hvaðan þessir menn sendir að farisjónum voru að koma. But Jesus knew who sent those men. Þeir þóttust vera að sinna vilja föður síns og halda boð hans. They were pretending to be keeping the commandments of his father. En í alvörunni voru þeir að reyna að drepa Jesús. But the truth is that they were actually trying to kill Jesus. Þar af leiðandi voru þeir nú þegar sekir að því lögmáli sem að þeir þóttust vera að halda. And therefore, they were already guilty according to the law that they were pretending to keep. Og þess vegna gefur Jesús þeim þessa viðvörun í næsta versi. And therefore, Jesus gave them this warning in the next verse. Vers 19 segir, The verse 19 says, Jesús sem sagt spyr, gaf Móses yður ekki lögin og engin ykkar heldur þó lögin. Hví leitist þér við að lífláta mig, stendur í Viðeyjarbiblíunni. and Jesus says or asks in verse 19, did not Moses give you the law, and yet none of you keepeth the law? Why go ye about to kill me? Svo lögmál Móses, bóðurinn 10 til dæmis, segja að þú skalt ekki morð fremja. So the Ten Commandments that Moses gave them says, thou shalt not kill. Og hér reyndu þeir að finna eitthvað sem að gaf þeim leyfi til þess að drepa Jesús, þó hann hafði ekki gert neitt rangt. So here they are going and searching for a reason to be able to murder Jesus, even though Jesus had done nothing wrong.
Jesús sagði hér við þá, þið hafið ekki haldið lögmál Móse. Jesus said to them or told them, you have not kept the law that Moses taught you. Þar að leiðandi voru þeir sekir og myndu deyja ef þeir halda áfram á þessu spori. So therefore, they would be guilty and would die if they continued on this road. En þeir höfðu samt ekki áhuga á því að hlusta á þessar viðvaranir frá Jesú. But they had no interest in listening to these warnings from Jesus Christ. Þeir höfðu meiri áhuga á því að halda í stöðu sína They were more interested in keeping their position og það vald sem að þeir höfðu yfir fólkinu. and the power and influence they had over the people. Svo nú reyndu þeir að finna aðra leið til þess að grafa undan Jesú. So now they were trying to find another way to undermine Jesus Christ. Takk eftir í hvað þeir segja í versi 20. Make note of what they say in verse 20. Jóhannes Guðspjall, 7. kapli, vers 20. Gospel of John, chapter 7 and verse 20. Fólkið sagði, þú ert haldinn illum anda, hver setur líf þitt? The people answered and said, thou hast a devil. Who goes about to kill thee? Svo með þessu gáfu þeir í skyn að þau kraftaverk sem að Jesús hefði gert voru gerð í krafti djöfuls en ekki í krafti Guðs. Here they were saying that the miracles that Jesus did were not of God, but of the devil. Jesús hafði jú læknað mann á hvíldardegi. Við sjáum það 2 köflum fyrr í Jóhannesi kapla 5. Because Jesus had healed a man on a Sabbath. We can see that 2 chapters earlier in chapter 5. Og það að lækna mann á hvíldardegi var eitthvað sem að Guð myndi aldrei gera, samkvæmt sem sagt kenningu fariseiana. So according to the Pharisees, to heal a man on the Sabbath is something that God would never ever do. Svo Jesús hlýtur þá að hafa gert það í valdi Satans. So therefore, Jesus had to have done this in the power of Satan. En Jesús bendir á í næsta versi að hann hafi læknað þennan mann, sem sagt lækning þessa manns hafi verið í fullkomnu samræmi við lögmál Guðs og hafi ekki vanhelgað sem sagt helgihald hvíldadagsins með því að gera það. But Jesus pointed out in the next verse that this was totally according to the word of God and was not against the word of God. Og hann kemur með dæmi til þess að staðfesta þennan punkt. And he comes with one example to clarify this point. Lesum saman vers 22 til 24. Let's read together verse 22 to 24. Hér segir Jesús, Móse gaf yður umskurnina, hún að vísu ekki frá Móse heldur feðrunum, og þér umskerið mann jafnvel á hvíldardegi. Fyrst maður umskorinn á hvíldardegi til þess að lögmál Móse verði ekki brotið, hví reiðist þér mér að ég gjörði mann allan heilan á hvíldardegi? Dæmið ekki eftir útliti, dæmið réttlátan dóm. 22. Moses therefore gave unto you circumcision, not because if it is of Moses, but of the fathers. And ye on the Sabbath day circumcise a man. If a man on the Sabbath day receive circumcision, that the law of Moses should not be broken, are ye angry at me, because I have made a man every with whole on the Sabbath day? Judge not according to the appearance, but judge righteous judgment. Ég verði að viðurkenna, þetta alveg frábær rök sem hann kemur með. I have to admit that these are great arguments that he comes with right here. Og vitið hvað, við getum alveg tekið þetta að okkur líka. Við ættum ekki að dæma út frá yfirborðskendum, eða því sem við sjáum, útlitinu einu. Við ættum líka að dæma réttlátlega þegar við sjáum eitthvað slíkt gerast. And
we might take this to ourselves and are part of our own life, because we should not judge surfacely about things, but we need to go to depth and into the scripture before we make up an opinion about something that is happening. Einmitt. Og veitir hvað? Farisearnir, eða þessi menn sendir að fariseunum, þeim þóttist þessi rök líka alveg frábær. Þeir steinþögðu eftir að þeir heyrðu þetta. And the Pharisees, they saw that these arguments were very good, because they became totally quiet after this. Þeir þögðu svo að meira sé almúrin sem að leita á héldu að kannski voru þeir sannfærðir nú. They were so quiet that the people around them was thinking to themselves, maybe they have been convinced. Þeir höfðu jú verið sendir til þess að handsama Jesús, en nú steinþögðu þeir og gerðu ekkert við hann. They had been sent to arrest Jesus, but now they were doing nothing, and they were totally quiet. Við sjáum það í versum 25 og 26. We can see this in verse 25 og 26. verse 25 and 26. Þá sögðu nokkrir Jerúsalem búa, er þetta ekki sá sem að þeir sitja að lífláta, og nú er hann að tala á almannafæri og þeir segja ekkert við hann. Skildu nú höfðingjarnir hafa komist í raun að hann sé Kristur? Then said some of them of Jerusalem, is not this he whom they seek to kill? But lo, he speaketh boldly, and they say nothing unto him. Do the rulers know indeed that this is the very Christ? Howbeit we know this man which he is. But when Christ cometh, no man knoweth which he is. Já, það var það. Þú last aðeins. Sorry, I read one verse too much. Sorry about that. En já, sem sagt áhorfendurnir voru alveg sannfærðir nú að þetta væri Kristur og að Jesús væri Kristur, og veltu því fyrir sér hvort að þessir menn væri tilbúnir að viðurkenna það sama. But the congregation, they were now pretty convinced that this was Jesus Christ, and they were wondering if this man were willing to acknowledge the same. En þessir menn gáfust ekki svo auðveldlega upp. But, you know, those men, they did not give up that easily. Til var hefð á þessum tíma sem að kendi það að Messias myndi fæðast í Betlehem, rétt eins og spámennirnir segja. There was a tradition that they believed in, that Messiah should be born in Bethlehem. Eins og spámennirnir segja. As the prophets say. En svo myndi hann hverfa í burtu og koma svo aftur miklu seinna frá einhverjum óþekktum stað. And then he would disappear and be away for quite a long time, and then he would come back from an unknown place. Allir vissu jú hvaðan Jesús kom. Hann fæddist jú í Betlehem en ólst svo upp í Nasaret, og allir vissu það. Everybody knew that Jesus Christ was born in Bethlehem, and then he was raised in Nazareth. This was something that everybody knew. Svo, þar að leiðandi, út frá sem sagt túlkun farisejana, þá gat Jesús ekki verið Messias. So according to the understanding of the Pharisees, Jesus Christ could not be the Messiah. Þetta segja þær í versi 27. This is something that they said in verse 27. Nei, við erum ekki sannfærðir. Nei, við vitum hvaðan þessi maður þegar Kristur kemur, veit enginn hvaðan hann Howbeit, we know this man whence he is, but when Christ cometh, no man knoweth whence he is. Svo þið sjáuð hér komaði með gagnrýni eftir gagnrýni eftir gagnrýni. So you can see they are finding arguments, and they are criticizing in every turn.
En takk eftir því hvað Jesús gerir, því hann gafst heldur ekki svo auðveldlega upp. But notice what Jesus did, because he does not give up either. Jesús var að kenna, vers 28, Jesús var að kenna í helgidómnum og nú kallaði hann: Bæði þekkið þér mig og vitið hvaðan ég er. Þó er ég ekki kominn af sjálfu mér, en sá er sannur sem sendi mig, og hann þekkið þér ekki. Then cried Jesus in the temple as he taught, saying, Ye both know me, and ye know whence I am. And I am not come of myself, but he that sent me is true, whom ye know not. But I know him, for I am from him, and he hath sent me. Svo farisearnir, þeir töldu sig þekkja uppruna Krist út frá hefðbundnum túlkunum sínum, en þeir þekktu ekki ritningarnar og hvað þær segja í raun og veru. The Pharisees thought themselves know where Jesus came from, but they did not know the scripture and what the scriptures said about him. Og þar með þekktu, fyrst að þeir þekktu ju ekki orð Guðs, þá þekktu þeir heldur ekki Guð, og hvað þá? Son Guðs. And because they didn't know the scripture, they didn't recognize Jesus as the Son of God. En mannfjöldin, þeir þekktu Krist og komu honum meira sér til varnar. But the public, they recognized Christ and they came to his defense. Það sjáum við í versi 31. We can see that in verse 31. En af alþýðu manna tóku margir að trúa á hann og sögðu: Mun Kristur gera fleiri tákn þegar hann kemur en þessi maður hefur gjört? And many of the people believed on him and said, When Christ cometh, will he do more miracles than these which this man hath done? Jesús hefði gert svo mörg kraftaverk og svo marga ótrúlega hluti, það var ekki séns að nokkur geti komið og gert fleiri. Jesus had done so amazingly many miracles that it was impossible for anybody else to come and do more than Jesus had already done. Mannfjöldin hefði séð kraftaverk hans og þeir voru sannfærðir að Jesús væri Kristur. The public had seen his miracles and they were convinced that he was Christ. En farisearnir voru samt ekki sannfærðir. But the Pharisees, they were not convinced. Og þeir ákváðu að reyna að handsama Krist þegar hann var einn. So they decided to try to arrest Christ when he was alone. Þegar mannfjöldin gat ekki komið honum til hjálpar eins og þeir nú gerðu. When the public could not help him like they did at this moment. Og þá komum við að kjarnanum, og þetta jú ritningatekstin sem að lesin var hér áður fyrr. And then we come to the core of this, and this is from the scripture text that we already have read in the beginning. Vers 33 og 34. Verse 33 and 34. Og þetta alvarlegasti hluti þessar rökræðu. And this is the most important thing of this argument. Látum okkur nú sjá. Já, það stendur hér. Þá sagði Jesús: En verð ég hjá yður skamma stund, og þá fer ég aftur til þess sem sendi mig. Hver var það? Hver var það sem að sendi Guð? Hver var það sem að sendi Krist? Then said Jesus unto them, Yet a little while I'm going to start over again. Yet a little while am I with you, and then I go unto him that sent me. Og hver var það? And who was the one who sent him? Það var Guð. Svo Jesús myndi fara aftur til Guðs, aftur til himna. It was God the Father. And Jesus would go up again up to the Father. Hann heldur áfram að tala við þessa menn sanda af fariseunum. Í versi 34.
Þér munu leita mín og eigi finna. Þér getið ekki komist þangað sem ég er. And he continues talking to the Pharisees and says, Ye shall seek me, and shall not find me, and where I am, thither ye cannot come. Svo hvert var það sem að Jesús sagði að farisearnir gætu ekki komið? So where was it that Jesus says that the Pharisees could not go? Þið megi alveg svara. You are allowed to answer. Til föðursins, To the Father, til himnaríkis. to heaven. Þeir voru að reyna að handsama Krist og að taka hann af lífi. They were trying to arrest Christ, to kill him. Þeir höfðu brotið það lögmál sem að þeir sögðust halda. They had broken the commandment that they claimed that they were keeping. Þeir höfðu heyrt öll rökin hans og steinþögðu yfir þeim. They had heard all the arguments that he came and been totally silent about them. Þeir heyrðu líka rök mannfjöldans. They could hear the arguments from the public. Og í stað þess að sannfærast þá ákvaðu þeir frekar að reyna að handsama hann þegar hann var einn. But still, they didn't want to acknowledge what Jesus said, and they decided to arrest him and take him when he was alone. Svo Jesús kom með þessa síðustu viðvörun til þeirra. So Jesus comes with this last warning to them. Ef þið haldið áfram á þessari braut, þá munu þið ekki komast til himna. He says, if you continue on this road, you will not be able to enter into heaven. Jesús reyndi sitt besta að ná sáttum við þá, en þeir vildu ekki ná sáttum við hann. He was trying what he could do to reach out to them, but they did not want to accept his outreach. Þeir ofsóttu Krist. They were persecuting Christ. Og Jesús segir svolítið mjög sláandi við okkur. And Jesus says something that is very important to us. Við finnum það í Matteusi 25:40. We find it in Matthew 25:40. Þetta er eitthvað sem að við ættum virkilega að taka til okkar. This is something that we should take to ourselves. Það stendur hér í Matteusi 25:40. It says in Matthew 25:40. Konungurinn mun þá svara þeim, og það er Jesús sem talar, sannlega, sannlega segi yður það allt sem að þér gjörðuð einum minnsta mínum bræðra, það hafið þér gjört mér. And the king shall answer and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as ye have done unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. Svo við getum líka ofsótt Krist með því að ofsækja bræður hans, trúsystkini okkar. So we can persecute Christ when we persecute each other or member of the church. Við getum ofsótt aðra og þar með ofsótt Krist. So by persecuting others, we are persecuting Christ. Af því að með því að gera það sem að við höfum gert hina minnstu af bræðrum hans, það höfum við gert hverjum? Because when we have done something against one of the brothers, who have we been doing it against? Kristi. Jesus Christ. Einmitt. Og hvað gerðist við fariseana þegar þeir voru á þessari braut? Hvert sagði Jesús að þeir gætu ekki farið ef þeir gerðu það? And what happened to the Pharisees where could they not go when they were following this road? Til himna. To heaven. Svo ef að við viljum komast til himna, þá verðum við að geta náð sáttum. If you would like to go to heaven, we need to be able to get to an agreement. Til aðeins eitt himnaríki. There's only one heaven. Þangað munu allir þeir sem að þjóna Guði fara.
Everybody who serves God will go there. Og þjónar Guðs get ekki ofsótt hvern annan þar frekar en hér. And the servants of God cannot persecute each other or argue against each other there, and so can we not do here. En enn og aftur skildu farisearnir ekkert hvað hann var að tala. But again, the Pharisees did not understand what he was teaching them. Snúum aftur til Jóhannes 7 Let's go back to John 7. og hér fáum við vita hvernig þeir skildu þessi orð í versi 35. And in verse 35, we can see how they understood this teaching. Þá sögðu gyðingarnir sín á milli, hvert skildi hann ætla að fara, svo að við finnum hann ekki? Hann ætla þó ekki að fara til gyðingarna sem að dreifðir eru meðal Grikkja og kenna Grikkjunum. Then said the Jews among themselves, whether will he go, that we shall not find him? Will he go unto the dispersed among the Gentiles and teach the Gentiles? Það auðvitað ekki þetta sem hann átti við þegar hann sagði þessi orð. This is not what he meant when he was saying these words. Eins og við höfum talað en það hitti svo skemmtilega á að þetta gerðist. As we have been talking about already. But it is quite an interesting fact that this actually happened. Ísrael og leiðtogar Ísraels áttu að vera söfnuður Guðs, söfnuður Krists hér á jörðu og vera ljós heimsins. Israel and the Jews were supposed to be the lights and the congregation of God. En eftir að þeir höfnuðu Kristi þá sneri Kristur og lærisveinar hans til heiðingjana. But when they rejected Jesus and rejected their position, then Jesus and the disciples went to the Gentiles. Og hér stöndum við í dag sem fyrrverandi heiðingjar. And here we stand today as Gentiles, former Gentiles. En já, eftir þessa rökræðu þá fóru þessir menn sendir að fariseunum aftur til trúarleiðtogana. After this argument, this man went back to the leaders. Og þeir sögðu þeim, og leiðtogarnir voru alveg skelkaðir þeir komu aftur án þess að hafa handsamað Jesús. And these leaders, they were quite upset when they came back without having Jesus with them. Og þeir spurðu þá, hvers vegna hafið þið ekki komið aftur með mannin með ykkur? Why didn't you bring this man with you? Og þeir svara í versi 46. And they answer in verse 46. Jóhannes 7:46. John chapter 7, verse 46. Þjónarnir svöruðu, aldrei hefur nokkur maður talað þannig. The officers answered, never man spake like this man. Svo þeir gátu engu svara gegn rökum hans. They couldn't answer anything to his arguments. Og takk eftir því hvað farisearnir og leiðtogarnir segja svo. And notice what the Pharisees and the leaders says after this. Þá sögðu farisearnir í versi 47-48, létu þér einnig leiðast af vega, ætli nokkur af höfðingjunum hafi farið að trúa á hann eða þá að fariseunum. Og svo svöruðu þeir. Then answered them the Pharisees, are ye also deceived? Have any of these rulers of the Pharisees believed on him? I'm sorry, I actually said the first part in Icelandic. And then they answered, but it was said in the text. I get sometimes a little bit language confused when I'm trying translating. I'm sorry about that. En já, taki eftir rökunum sem að farisearnir komu með. Rökin sem að þeir komu með voru að þeir trúðu ekki að Jesús væri Kristur og þar af leiðandi gat hann ekki verið Kristur. Notice the arguments that they come with. Since they, the leaders, do not accept Christ, then Christ cannot be true, and they should not accept him either.
Og þeir segja meira að segja í versi 49, þessi almúgur sem að veit ekkert í lögmálinu, hann bölvaður. And in verse 39, but this people who knoweth not the law are cursed. Svo að því að fólksfjöldin hafi tekið á móti Jesús sem frelsaranum, þá þekktu þau greinilega ekkert í Biblíunni. So because the public did accept Jesus, then that was a proof that they did not know the scripture. Þetta hljómar alveg fáránlega, finnst ykkur ekki? This sounds ridiculous, don't you think so? En vitið þið hvað? Fólk hugsar alveg eins í dag. But you know what? People today think exactly the same. Vísindamennir trúa ekki á tilvist Guðs, þar að leiðandi hann ekki til. The scientists do not believe in the existence of God, and therefore he cannot exist. Meiri hluti kristinna safnaða trúir ekki að við þurfum að halda hvíldardaginn heilagan, sem sagt að hvíldardagurinn sé sjöundi dagurinn. Þar að leiðandi þurfum við ekki að fylgja fjórða boðorðinu. Most Christian congregation, do not accept the seventh day, the Sabbath, as it is written in the fourth commandment, as the day that we should keep. So therefore we don't need to keep the Sabbath. Heilbrigðisráðuneyti trúir því að það sé ekkert að ákveðnum meðulum eða ákveðnum lífstílum og þar að leiðandi eru þeir í lagi. So the health department of the government, they don't believe in certain harmful substances and medicines, and since they believe they are okay, they must be okay. Svona hugsar fólk, það ekki? This is the way people think. Sannleikurinn ákvarðast af því hversu stórt hlutfall trúir honum. The truth is decided by how big a portion of the public believes in it. Og spurningin oft spurð, hvað segja sérfræðingarnir? And the question that is asked many times is, what do the experts say? Það auðvitað ekkert að því að hlusta á sérfræðinga. There is nothing wrong with listening to the experts. En hver og einn verður samt að kynna sér mikilvæg málefni sjálfur eða sjálf. But every and each one need to have it as their own responsibility to check the facts. Þá líka við Guð. Við verðum öll að taka eigin ákvörðun að fylgja Guði. And this is also the same concerning God. We need to take an own conscious decision towards what we believe in God. Þegar Kristur kemur og við verðum glötuð, þá getum við ekki sagt, en leiðtogarnir sögðu mér. Because when Jesus Christ comes, and if we are so unfortunate to not be saved, then we cannot turn and point on the experts and say, they said or told us. Við verðum að fylgja eigin sannfæringu út frá Biblíunni. We need to follow our conviction according to the Bible. Svo hvernig tók Kristur gagnrýni? So how did Christ take the criticism? Við sjáum að hann reiddist ekki, heldur stóð hann við orð Guðs. We can see that he did not become angry, but he stood on the word of God. Hann var staðfastur, en samt virti hann andstæðinga sína og reyndi að ná til þeirra. He was firm, but at the same time he respected the words of his opponents. Hann var beinskeyttur og sagði þeim eins og var, en reyndi samt að gera allt til þess að ná sáttum við þá og þeir við hann. He was to the point, and listened to them, but tried at the same time to reach out to them. Og ná sáttum. And reach an agreement with them. Það endaði með því að þeir sögðu, svona hefur engin maður talað. And it ended with them acknowledging, no man have spoken like this man. Þetta eitthvað sem við getum tekið að okkur þegar við verðum fyrir gagnrýni. This is something that we can learn from Jesus when we are being criticized ourselves. Fylgjum fordæmi Krists og kannski náum við jafnvel að sannfæra suma. Let's follow
the example of Christ, and then maybe we can come to an agreement with those we are arguing with. Við skulum biðja. Let's pray. Kæri himneski Faðir, Dear Heavenly Father, þakka þér fyrir það að þú hefur sendt okkur son þinn og þú hefur gefið okkur svona gott fordæmi. thank you for sending your Son to us, and thank you for the good example he is teaching us. Við biðjum þess að við megum fylgja fordæmi hans í okkar eigin lífum. And we pray that we may follow his example in our own lives. Blessaðu þetta fólk sem hér komið og vertu með okkur sem eftir þessa heilaga dags. Bless all those who are here, and may you be with us for the rest of this holy day. Fyrirgeðu okkur syndir okkar og hjálpað okkur að gera betur, að fylgja þínu fordæmi í öllu. Forgive our sins and help us to do better according to your example in everything. Við biðjum fyrir því í styrki heilags anda We pray for this in the strength of the Holy Spirit og í nafni Jesú Krists. and in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Takk fyrir. Thank you very much. Og þakka þér. Kærar þakkir Jóel og Örvar og Adrian. Það þarf 3 til þess að flytja boðskapinn. Við ætlum að syngja loka sálminn og það er dýrmætt að vissa að við erum eign Guðs. Og ég ætla bara að biðja ykkur að standa upp þegar við syngjum og halda áfram að standa á meðan Jóel fer með blessunarorðið að söngnum lokun. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjón lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn uppliti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Amen.